Lake giri ahem po ya. Nanglitum giri alo ma? Ante. O nangli ke kali po. Honghari. Ante. Samelangso pen nangkarlu lapu. Anjo tovar meme pin lang arleng arlok angse tovar ta jam bipik. Langlokso tovar lo. Non Langlokso lele lang. Langlokso ahavar. Langlokso ahavar lo don atum lo ke ho. Samelangso pen nangkarlu. Ingtoi pi-an. So havar along han churi ponji tang ho latum langtha. Kopi pi han lo ido. Dungkek, an kimi, an kimi. Han churi ponji tang ho latum. Oh, lake kiri ahem lo le ho. Alok. Oi. Oi. Pi inglang pu. Ah, pi ingmon dah lo. Kon, kon, kon lo. Pi ingmon. Langlokso area yo, kelang meso le. Samelangso pen kevang ahut ke nangkarlu tung terem at. Tovar meme inglong se habit ajong se tha. Samelangso pen nangpar par se. Dang lerok ke adang the. Oh, la taxi ta giri ahem. Christian duthu la lo. Oh, la giri ahem. Lapu te bok ta giri ahem do la. Karbi atum se lo do pu ke Langlokso havar. Kejor aphan lo ma phi? Kali ma. Nangli rong te ladak amat lo ma? Ko arong amen pulo dak ke ho. Kangdai Rongpi arong. Oh. Lake giri ahem bo yo. Nanglitum giri alo ma? Ante. Oh, nangli ke kali bo. Honghari. Ante. Kristan ma nangli ta? Kopi a Kristan abang lo? Catholic. Oh. Kangdai Rongpi arong tho laso rong. Langlokso area lo ke di lake ho. Langlokso area yo, langmepik. Bus ta do yo. Lapu abang ke, ini dum abang han ke report. Pini kevang cheng lo. An kopi pi han ne keve latum ke yo. Kopi kungkung pesi pu, kungkung pu ta do pu ta perse ma. Masi kungkung nangve je. Langlokso area ta dak nangvangthu join ke dome thu le ho. Dome thu lo pa nangsi. Han keve pon mana? Kungkung keve pon jo. Ah. Bok, bok, koson bok, chong pu lake. Ki uta chumi bhari. Uta chumi.